الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gambe gamba na xunun bon kamma, o da xasu kuɲi. O da kahon président kuɲi, o da batamaxen kuɲi. O yun xirso wa xasu kuɲi ni gundo yaxaru. Orono xanne wara xay nanti, a ɲaŋo da xana xa hamayen ŋa. Ke waxati o kitte laganten ni xa hohonto yonkinun ŋa. O da xaranmoxonu kusu kuɲi. O kiliki xaranmoxo ŋo jon kamma ya gani Cheikh El Fadil Baku Isa Kamara. O dan kuɲi, o maxen pe kuɲinden ŋa o duwa ŋanda. Xo hajunga ya, a me ya maxa moxo be. A ya gani Alla ga no dan ŋuyun putu, no dan tanga. Cheikh o kilike ŋo jon kamma, a ya gani Soninkara. Anti gana hariri capital nuku yere. Pour nan kati yille ne katta debu kubenu barake ngidi, xeeri ngidi, a ɲana golle ɲayi. Kena bira ɲo suwa ketu. Cheikh El Fadil doroke be gi maxa, i ga xilli ladan pora xun doroke. I ra warundini ku debu bane di. Ke ɲi no ga taxu dingira tewun ŋa. Doroku kura worono kun dingiranu bane. I ga tini debu kubenu barake ŋa debu kudi. Barake ŋa debu kure mundi, xa ken barake kundu, a go kubenu di, a da a ga debe kebe do ga sara di. A sigo do mani naxa. Barake ke sigo do mani naxa. Hari xumane, o hinna me de mana nanguru debu kuwayi. Demandana ganta serebe nanguru baka ku debu ay mene heron dabari. Sere xa su ga bakka ku debu di lenki a ga daga na howa muru. Ale minen da xirse, a duwa ŋe ŋa na jaabi an taxa sagene katta ku debu. A yani, a ken taxa honu sarna hubenu ga taxunu kun debu. Debu barakin toku. Kubenu haqqen ga bogu o di wari. A suri taxu wandi debu tanano na ɲiɲun xobo. Hara ga na ɲa ɲiɲu ku i noxon ga ma xoro. Nan tixi tixi na lixi na mexi. I di debu kunta latu de. Xa Cheikh hay gilli kun debu, i ga na ri kun ŋandi debu benu an ke ŋa taxu, i ga na mexan kara. Anti gari manciya di keta, mi gari ɲaxa di. I ga na honne ɲan ken banŋe wucce ŋa na lato i na girni i na daga kara tana. Amma giri hanin pay moxo ɲa sirondini. Ku giri minna debi barakin toku. Xeeri nga bunga debu kubenu di. Cheikh El Fadil lara burubatana jikku be gi a ya gani doroke be gi xannen ŋa. I daranta birene ka hosuri dunadi. I tunga serragana. I daranta birene xabila su naxa, i daranta birene haqilanto su naxa. I tunga ken ka hodo kuncoro ragana. Bori doroke ke timi bure ɲanai. Jasantan doroke ɲani. Kontontaxu ɲani, intangaxu ɲani. Ken ɲani gane duna karo kara. I garanta sirono doroke kena lo. I na hotana murnu nanti o kubenu gani soninko xaro ɲime seda. An ga na ɲa sere bane ganta ŋa lan kumpaɲani di. Bori na munde i ga na doroke kero ndanna wariya. I ga na kun kahunu dabari na xambanen ko kahunu kudi nan to yani saxe habe. Kaga jamani su kembre keta i na kati doroke kerondini. Sere benu ga doroke ke kolanto an na doroke ke wariya. Jamanen kuttenta doroke ke walla intatu. Bori kuntatu. Inta saga koyini xay nanti ke doroken ci hani. I ga jama hananu benu xilli xa ga jiɲe su. I ga kappe be xilli haju nga kappe suyi. A yani o ga na kappe ke dabari ho hana hana be ga kappe ke kane a yani doroke ke na ŋari. A yani lara buru battana xun doroke. Jasantaxu ke ra men na ŋari. Xana ke ŋariya. Bori rawa koyini me sarankulle baneya. I rawa koyini ga sare debu kudi baneya. Kenga he inta saga koyini sere tana suyi duna sakka yi hajuna siro. Goɲalle masunti maxa duna di julaxun kara. Ado i kuɲa ga golni ken kama maxa. I ga ken doroke koyine nanti ken pasanga. Discrimination ke gan cagu inta sagu. Xa jankintaxu ke doroke ndo mexentaxu ke doroke. I na rondini kun debu wa di debu kubenu gi xille debi barakinto. Barake ke be ga ma sigo do heregoye naxa, a ga ma sigo do dulle naxa, a ga ma sigo do heto naxa. Hari xumbane wa hinna wurunu baka kunde bu. Xa hube ga ɲa problème ŋa lenki, i menu sare debu kudi, xa da doroki ke tubo gedi debu ku yimme de ke biteniya. Yelli xa gan kempe, wandi ɲiɲu kudo, wandi debu kuwa. Xa doroke kiran taxa rono yimme, i ga sare debu ku be dindi, nganna mukke, o ga da debu benu sigindi. Kiyani i ga tini xa da Soninkara kara. Bori kunna Soninka xutu do ke dorokeya. Inta Soninka xutu golle. Inta Soninka xutu xaranŋe. Inta Soninka xutu daga kane. I ga tini Soninka xu bono, a ga da Soninka xu guruja, inta do hoho i xa ga da ke doroke be boxo. Xa da boxo duna halle, xa ra boxo yimmenu debundi. Xa ra boxo yimmenu kanundi. Sere ga ma o toxon ko, o nta n toxon konno, sere ga ma katoy, o nta katananŋa. Xa ken ga he o da mitini xoro ɲa wari, o ga ma simma mitinu benu wa taxunu ke toxo ma koni, komon toxo. I kun xa ga da ka hosu sigindi duna di. Hari bade mbire ɲa i ga ma ke komon toxo wa ko halle, ken ka ho ma linŋo. Soninka xo ma wari ken ka ho di. Xa ga na sigi do ken naxa, i da xa xiri mukkunu, i da xa xiri hollemmu, i da xa xiri huqaru, i da xa xiri xaranbalnu. Xa sigi da naxa xati tokku, debencu tokku. A xa da Soninka xo bonondi, kiyani tonŋu. Bori Soninka xo, o ga ti nta golle simmana, kubenu gani golɲaŋano ŋa Soninkara, mecce ngi maxa. Mecce ke gan xawa lenki, a na ɲa facture nu ŋa, Soninko lemmun nan golli tay. A ɲi ɲaana jukkunu, goli biru tunkanŋu. A ɲi ɲaana kuwa. O na kuwa tu mecce koyyo. Xa i di ɲa hallanka ngollu ɲayi, ni ɲa hallanka meccu ŋa, na giya bo giya, na giya bo kiti do honu ku. Hari xumbane yimmenu sehendi golle ranta ɲaana tago ku kiti do honu ɲa halle. Pour i ga da giya bogu xabila ke yimme, an na ho kita golle ke yimme lenki golle su nta xoto. Mannan tereya. Ken ga he mecce kero a sere su biran nanga duna noxu su. O ya ga ɲaana welda manu ŋa yere. I di kanu ɲani, i di motonu. I ra me su ga rono facture ɲanda miri. I da joppa kan moxo. Mangara wari moxo be kunu i da joppa kunduwa. Hani i da joppa nuxulate ɲayi. I kun xalle keni na doroki timinte ke a rondi. Na ɲala soron naxanke ni hore, ɲaɲaxen ni hore, ma ni hore. O kadun ko ɲani hore, o ga bogu xabila be di ku ɲani horo, o kuwan pasa xay. Xa ga no wari noxu su xa do tu horo. Jasantaxun do kontontaxu ɲani. Cheikhil Fadili ken xoto ku maxa de. Ken ɲa no kunta hi walla sere benu ganni ga do wari xo sere siru. I ga do wari xo sere siru. Ntaxa tuma sere siru wa noy de. O di ga ɲi dina bane ke de, o ga xirindini kata Alla bane ke. O ga da me xanu ti ken dina bane ya, ken cere su ga buto kuy lenki. Anto surprise ni. Jaxa dina wa ku maxa, aqida wa ku maxa, nke ga ma ɲi n ga da kebe tu. Ku saxunten ŋa hoyogo bire ke di dina ke di, nke ga ma ɲi n ga da kebe tu. Wala ma o ga ti ko ma xo ke ni gare ŋa o na bugu me naxa. An ga da kebe wari xa na sere daru wala gari ɲaana nda xonne. I na ri jamane ke di na ɲille soro ɲani konninda. Nanti an me ɲange kati ɲere xa da mi wari bancoy ni kunŋa bori ŋa tu kunta hi seda mi la hediga mu kinkey. Yo xa butten xa na monen bagandini an ga na butu serenŋa a ga seda nan tambutiya. Butten xa na monen bagandini an ga na butu serenŋa a ga batte to xayya. Ken ga he, i ti wulle ga na butu kuɲaŋa, masaxa ya ga hobonondini. O da xa kuɲu da xa kanta sexi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.